Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Lero ndi pa 31 Okutoba. Ndikhulupirira muli pomwepo ana Mulungu kuti mukamvere nawo izi zimene zikathere izi zimene tikufuna tikufotokozereni. M'bale wanu yakummawaku ndinayesa kupeza nawo mwayi pamene Mabelo analira otsegula website ija imatchedwa kuti LCD. Ndinali pamenepo kumvetsera ndi chidwi ndikuonerera live uku ni ujambula zimene zimachitika ku mkumanowu. Kuyamba kwa mkumanowu munali zimene amakambirana zimene nnaziona kuti zinali zosafunikira kuuza wanthu kapena kupanga recording, kutumiza recording yonseyo mwambo wonsewo, chifukwa zinazo zinali zosapindulira wanthu, zosapereka yankho lililonse kwa iwo amene angathe kumvera. Osayiwala kuti cholinga cha malipoti aku LCD ndi kutukula maso awogona, kutukula maso awowozera ndi kuwadziwisa mmene dziko lapansi likuyendera, kuti poyang'anizana ndi zimene Baibulo lidanena za masiku akumapeto muziyerekezera ndi maulosi, nkuona kukwaniritsidwa kwa zimene Baibulo linanena kudzera mwa anthuwa amene ali ndi moyo, amene amabwera kuzakwaniritsa ulosi wa zimene zinanenedwa zochitika za dziko lino lapansi, makamaka ku nthawi yakumapeto. Ine ndachita chisankho chomaperekabe ripoti pamene ndili ndi mwayi oona nawo ku LCD, pamene ndikudikirira nyengo imene sitidzakhalanso ndi mpata woona nawo ngakhale LCD zidzakhala kuti ilipo, koma paka mpata kano ndazipereka kutero. Ndimadziwa kuti ambiri mwa anthu anapanga kondemu ndi kunena kuti sikoyenera kumapereka ripoti la kumeneko, ndipo tsiku ndi tsiku pa msonkhano uliwonse kwa anthu aliwonse amandiyimbira mafoni, kunditumizira mauthenga onyoza, kufunsa koma mondinyodola, kunena kuti ngati ndili ndi mwayi oyang'ana ku LCD ndiye kuti munthuni sinatuluke ku chipembedzo cha Satana. Ndinayesa kufotokozera zikomo kwa amene munamvetsa kuti imeneyi ndi intaneti imene aliyense amatha kuyigwiritsa ntchito. Zikomo kwa amene munamvetsa. Kwa nokhanu amene mumaona kuti sikulakwa ineyo kupereka malipoti aku LCD, ndi amene muliso ndi mwayi womvera, kotero kuti pamodzi ndi inu ndi ine tiyeni timvetsere izi. Inu amene izi si mbali yanu zimisani, ndipo musakhale pafupi ndi zimenezi, kuopa kuti mungamapitirire kuchimwa monga mmakuyesa kuti kuyang'ana ku LCD ndi kupereka malipoti azimene Satana akupanga ku dziko lapansi nkuchimwa, koma kusaulula ndi kubisa misampha ya Satana ndiye chilungamo. Mukhale patali. Ndikulandireni abale ndi alongo nonse amene mmachiyesa chabwino kumvera nawo izi. Ripoti ili ndi lanu, la inu ana Mulungu pamodzi ndi ine. Ili ndikulitcha kuti ripoti la ku LCD chifukwa mawu mukuwamvawa ndachita kutengako ku ripoti limene ndinaonera, limenenso ndinalipanga rekodi la ku LCD. Ku LCD kulero kunali mkumano umene unalipo unali wochititsa chidwi, umene ndinaona ngati nkwabwino kwambiri kuti ndikufotokozereni inuyo, ndikulankhuleni inuyo abale amene mumalandira nawo machenjezo azochitika zimene Satana wakonza ku dziko lapansi. Ndinatengako mbali ina chifukwa kwinaku
kunali kosapindula kanthu kwa inu, ndi nkhani chabe zimene amakambirana zothandiza iwowo ndi mapulani a iwowo a zinthu za dziko lapansi. Koyambirirako kunali nkhani zina zokhuzana ndondomeko za zipani, kunali nkhani zina zobalalika za mkumano wachiwiri okambirana za zisankho za ku Tanzania. Amakambirana zimenezo mowirikizawirikiza. Kunalinso mkumano komweko wochitika pamene ayendetsere ndondomeko za mgwirizano wa mayiko ndi ulendo umene apurezidenti aku America ayenda kupita ku mayiko aku Asia. Amalongosola mapulani yawo nanga nthumba ananyamula chani apurezidenti aku Americawa kuapititsira anthu aku Asia, nanga akufunanji, nanga pulani ya mayiko aku Africa iyenda bwanji pa mgwirizano umene iwowa amayenda. Musayiwale kuti dziko la America tsopano likulamulidwa ndi mtsogoleri amene anakhalako pa mpandopa nkuchoka nkudzabweranso, adakhalako pa mpandopa nkuchoka nkudzabweranso. Wa rekodi yobwereranso ya bounce back mofanana ndi purezidenti wa dziko lathu. Kunali zina zokambirana zokhuzana ndi ndondomeko ya mayendesedwe a mayiko awo, dongosolo la mkumano umene ukufunika kuchitika, kulengeza uthenga umene anatenga wa ku Area 51 apurezidentiwa. Mtsogoleri wa dziko limeneli loyendayenda ku dziko lonse lapansi amene ndi superpower wa nyengo ino ananyamula uthenga umenewu. Iyeyi dzina lake ndi Donald Trump. Trump ayendera mayiko akumeneko ndi amakambirana zimenezo. Amagwirizananso mmene ayendetsere mayiko onse a dziko la ku Africa ndi kukonzanso chikonzekero cha mkumano umene udzachitike wa mayiko onse a dziko lapansi. Bungwe limene iwowa akuyenda ndi kulinyengerera limene lidzipanganso mkumano ofanana ndi mkumano wa UNGA, United General Assembly, UN General Assembly. Uja msonkhano timawutcha kuti wa UNGA akufuna apange kasonkhano kagulu kena kamene kadzikambirana nkhani zimenezo. Koma kwakukulu akalowa m'maofesi amayiko amene akupita awawa akulu amene tiwatchula pamene papawa otchedwa a Donald Trump, akukambirana kwambiri ndi maguluwa nkhani zokhuzana ndi chochitika choopsa chimene chikubwera kutsogolo kuno, ndiko kubwera kwa olengedwa ena kapena zipukwani zina, ziwanda zina zija zimatchedwa kuti ma aliens. Mbali imodzi imene ndinati sinali yofunika kwambiri ndi imeneyoyo mitu yake, imene sinalole kuti ndingochita zonse kuphatikiza, chifukwa mumgwirizano ndi mumkumano umenewu munali zinthu ziwiri zitatu zimene zinali zodetsa nkhawa, zimene awawa a Trump akuyenderayendera kuti azichita mikumano ndi mayiko aku Asiawa, kukafikira kukanyengerera China, Japan ndi mayiko ena amphamvu adera limene lila Asia, amene ali ndi mphamvu zambiri za zida za nkhondo chifukwa cha mantha akulu a ripoti limene likuchokera ku mlengalenga la nyamataja amene amatchedwa kuti ma aliens, amene atenga zida zawo kubwera nazo ku dziko lapansi kuti adzalamulire dziko lapansi kutsogolo kumene tikupitako. Kuli chochitika chimene chocho cha ma aliens, kutsika kwa anthu a mtundu wachilendo kumene baibulo lidalosera.
mbali imeneyo ndi imene sinachedwe nayo, koma ripoti ili ndimati ndikupasireni kuti mkumano umene umachitika lerowu umachitikira pa Pulumu Island Animal Disease Center. Kunena za Pulumu Island Animal Disease Center ndi pamene amanena kuti protecting American agriculture. Cholinga cha malo amenewa adayamba ndi ganizo lakuti adziteteza ulimi wa ku America, ndi anapanga malo amene amatchedwa kuti Pulumu Island Animal Disease Center. Mbali imeneyo atafika kuzalongosola za Pulumu Island Animal Disease Center ndi pamene panandipasa chidwi kuti mwina LCD nditengeko mbali imene ndimvesere kuti tsopano ndipange audio imene ndichite summary ndikupereka ngati ripoti la mkumano wa ku LCD, koma mbali imodzi imene ndinayisankha kuti ndikudziwiseni. Ndiyo chitisa chidwi mukhale pomwepo mumvesere, ndizotikhuza ana Mulungu mukhale pomwepo mumvesere, ndizokhuzanso dziko lapansi, nzika za dziko lapansi mukhale pomwepo mumvesere. Ndiyambe nkufotokoza kuti malo awa amene timawatcha kuti Pulumu Island Animal Disease Center ndi malo amodzi otetezedwa, malo amodzi woopsa, malo amodzi amene tingayike mgulu lasapitwa. Amapitako anthu koma atafufuzidwa mokwanira, ataunikidwa mokwanira, atatenga zilolezo zokwanira, muli ndi zifukwa zokwanira zokafikira pamenepa. Chimene chimanditanga chidwi kwambiri ndi mmene malowa amawatetezera, sagwirizana ndi zimene amalengeza kuti amapanga pa malo amenewa. Boma la dziko lonse lapansi komanso kuphatikiza America payekha amalengeza kuti Pulumu Island Animal Disease Center ndi pamene amayang'anira za ulimi, makamaka ku gawo la zinyama zija zimatchedwa kuti livestock, zodyedwa, zinyama za mitundu yolekanalekana za nkhalango ndi zinthu zina. Pamene papa ndi pamene padatuluka project yokonzetsera adotolo azinyama, yokonzetsera mankhwala omayika ku zinyama. Mwanjira ina iwowa amapanga protect animal life, amapanga protect moyo wa zinyama, amateteza moyo wa zinyama. Kuchokera pa Pulumu Island Animal Disease Center samangoganizira zakatemera azinyama okha, koma ndipo mwepa pamene padatuluka malamulo oyang'anira zinyama ku dziko lapansi, nkuapititsa ku United Nations ndikukachita pasi ngati lamulo lakatetezedwe ka zinthu zachilengedwe. Iwowa sangofufuza zokhazo ayi, amapitanso kutsogolo kwambiri kuyang'ana matenda amene sanabwere koma adzabwera okhuza zinyama. Iwowa amadziwanso mipweya imene inachita boundary m'mayiko, ndipo amayika chitetezo kuti chinyama cha dziko lina chisapite dziko lina mopanda chilolezo. Kungokunyemerani pang'ono, ndayini akamakatemera azinyama zonse za dziko lapansi amachitika pa Pulumu Island Animal Disease Center. Chinyama chilichonse malamulo awo, mu charter chawo, mu constitution yawo, chimayikidwa pa muyezo wakuti ndi moyo umene sufunika ungophedwa, kutayidwa kapena kuzunzidwa. Pulumu Island Animal Disease Center amayang'anira ufulu wa zinyama, rights azinyama, ndipo anatenga rights azinyamawa ndikukapereka ku United Nations kuti munthu wophwanya rights azinyama azimangidwa kapena kukhala mndende.
kuchokera ku malamulo amene anakonzedwa pa Pulum Island Animal Disease Center. Mu ndende zikuluzikulu za dziko lapansi muli anthu amene anamangidwa mwa ena amene anaphwanya malamulo azinyama okonzedwa pa Pulum Island Animal Disease Center. Kuyenda ndi nkhuku mutayizondosa pansi ndi mulandu, mumayenera kumangidwa. Kupha njoka ndi mulandu, mumayenera kumangidwa. Kotero ufulu wa zinyama unakhazikika m'malamulo mmene simuyenera kupha ngakhale nyerere, koma mukayipeza nyerere muyitenge mukayibwezere kumene kumakhala nyerere, osati muyiphe. Moyo wa chinyama kuchokera ku malamulo apa Pulum Island Animal Disease Center ndi wamphamvu kwambiri ku dziko lapansi. Koma malamulo onse amene ankakonzedwa pa Pulum Island Animal Disease Center anali kubisalira tsogolo la mapeto a nthawi ya pansi pano, pamene chinyama ndi munthu adzakhale ofanana, adzalandire maufulu ofanana. Inali ndale, inali pulani, koma ya zaka zambiri. Ife amene tidakhala ku chipembedzo cha Satana tinkalidziwa kuti bungwe la pa ofesi za Pulum Island Animal Disease Center likubisalira kuphatikizika kwa munthu ndi chinyama kwatsogolo pamene tidzafike mu New World Order. Izi ndinkazidziwa ndithu pokhala ine ndakhala nawo mchipembedzo cha Satana kwa zaka pafupi 17. Zamapulani amabungwe olekanalekana mmene amayambira ndi zolinga zimene amayamba nazo ndi maajenda amene amabisala ndi madziwa. Likhoza kubwera bungwe ngati likugawa ndalama, koma lili ndi pulani yakutsogolo kuti chimene chocho chidzakhale ndende imene adzagwirire ukapolo anthu. Ndi madziwa mabungwe akamayamba ku dziko lapansi ndi zolinga zawo zomwe. Choncho pamene ankakambirana zina mwa zimene zidzipereka maufulu ku zinyama, ankabisalira chimene chachitika lerochi. Ndikufotokozereni, lero mmawa kwachitika chinthu chosakhala bwino ku Pulum Island Animal Disease Center. Chimene ndikuti ndikupatsireni inu, chimene muchite ndikungokhala pomwepo kudikirira pa mfundo za kumapeto kwa audio imeneyi, zimene zikutengereni kukuzindikira kubalalika ndi kusokonekera kwa dziko, zikutengeraninso kukudziwa kuti tili kumapeto a nthawi ya pansi pano imene ikupita ikayipirayipira, kuyipira achikhulupiriro, kuyipira ngakhala amene sakhulupirira, kuyipira tsogolo, kukomera iwo okhawo amene akudziwa chimene akuchita kuti ali nga pambuyo pa Satana ndiyerekezi, kukabalalisa anthu osalakwa, kukaononganso achikhulupiriro okhalako ku masiku akumapeto, atanyamula uthenga wa angelo atatu kuti akakonzetsere oyera mtima ku ntchito yabwino. Iwo ali pa pulaninso yosokoneza ngakhale zimenezo, kuti wonyamula uthengawa akhala ali mkati mwa chibalalikochi. Ndibwereze, Pulum Island Animal Disease Center inapangidwa ndi cholinga choti azikonzesera ma livestock, aziteteza zinyama za ku dziko lapansi. Koma pamene ine ndali ndi mwayi opita pa Pulum Island Animal Disease Center, ndidakapeza kuti mkati mwa chinyumba chimenechi muli ofesi ziwiri. Ofesi yoyambirira ndi imene imayang'ana makatemera, matenda, kakhonzesedwere ka umoyo wapatsogolo wapamwamba wa ufulu wa zinyama. Koma ofesi yachiwiri ndi imene imalenga, imapanga, imaumba mavirus amene amapita ku dziko lapansi, kukonza kuchita mix mavirus kuti akatuluse mtundu wina wa nthenda imene ikavute ku dziko lapansi. Chimene safuna kuti munthu akamve ndi chimene saletsera
chimene amaletsera munthu kupita pamalopa ndi chimene amaperekerera chiopsezo kwa amene adapita kuti asazaulule ndipo akaulula aphedwe nachi. Nthenda zikuluzikulu zimene zakhala zikuvuta ku dziko lapansi zinakonzedwa ku ofesi ina yachiwiri ya pa Pulumu Island Animal Disease Center. Ofesi imeneyi ndi imene idapanga virus mothandizana ndi akatswiri olekanalekana, ena ayiwo ndachina Charles Liber amene anakonza matenda ngati TB virus imene idachoka ku zinthu zitatu kukatulusa ma element okwana 5. Kukapanga nthenda ya TB ndiyochita kukonzedwa. Pamalo amenewa mothandizana ndi achina Charles Liber ndi anzawo ena anakonzanso matenda a HIV virus yake ndiyochita kukonzedwa. Atayinyamula ndikupita nayo ku zinyama zotchedwa chimpazi ndikukayibaya kupereka matenda HIV ku chimpazi. Zimpazi zija ndikuzibayanso matenda achiwewe aukali pamene zidayamba kuzungulira ku dziko lapansi mpaka ku Africa nkukayamba kugwiririra ndi kugona ndi anthu. Pamenepo HIV inatuluka ku dziko lapansi. Amenewa ndi amene mogwirizana anakonzanso kanyama kachirombo ka virus kaja kanativuta kwambiri kotchedwa COVID-19. Atayenda nako ndikukazungulira kukafika nako ku Wuhan kumene weather yake inali yabwino kwambiri, yozizira kwambiri pa madigiri amene amafuna, kufikira kuti kanayamba kuuluka ku Wuhan ngati kachirombo ka virus koyambitsa matenda achimfine, fuluwenza ndi kutentha komanso kuzizidwa kwambiri. Chipongwe chochitika ndi Satana ku dziko lapansi koma chovomerezeka chimachitika pa Pulumu Island Animal Disease Center. Iwowa mtapita padapezeka matenda amene anachitanso kukonza aja amatchedwa kuti cancer. Cancer type 1, cancer type 2, cancer type 3. Zimenezi amayeserera kuzinyama akakonza matendawa, pa nthawi yomweyo amayesereranso kupanga mavaksini akatemera ochiza nthendayo. Chinsinsi cha Pulumu Island Animal Disease Center ndi bizinesi ya mankhwala imene imatolerera ndalama zambirimbiri. Akalenga matenda ndi kulenga mankhwala amatendawo. Kuchipasa chinyama nthenda nkulenga mankhwala amene akachize matenda a mchinyamacho. Iwo phindu lawo limakapezekano ku mankhwala amene anthu amagula kuti akathetse nthenda imeneyo. Mwachisanzo, Pulumu Island Animal Disease Center chuma chawo tsopano nchokwera kwambiri kupitirira mabungwe 12, kupitirira magawo 12 amabungwe amene ali ndi ndalama ku dziko lapansi, chifukwa mabiliyoni ambirimbiri anapita ku Pulumu Island Animal Disease Center. America akudziwa izi ndipo ndi mboni. Tamverani, mamiliyoni amenewa anapezeka pamalopa chifukwa matenda amene anabwera ku dziko lapansi onsewa atapangidwa katemera wake, atapangidwa mankhwala ake, maiko amene amapita kutsogolo kugula matendawa, kugula mankhwalawa ndi kumagawa amalipira ndalama ndipo sizimakhala zaulere. Mwachisanzo, mavaksini a COVID-19 abweresera theka la chuma chawo chimene anachipanga kwa zaka zambiri, koma theka lake lafanana ndi ndalama zimene anangopanga pa COVID-19 yokha. Inu mumalandira aulere mavakisini kuno, koma amagudwa ndi mabungwe a World Health Organization kwagula anyamata pa Island Animal Disease Center. Imenemo ndi mmene zimakhalira nawo. Ofesi yachiwiri
imene imatulusa nthenda zolekanalekana ku dziko lapansi kupanga mavirus amene amatipezawa. Amayenda nawo motani mavirasiwa? Amatha kuyenda nawo kuchokera mu climate change, kusintha kwa nyengo zimene zili ku dziko lapansi zimathandizira kudutsitsa nthendazi kupita m'mayiko. Amagwiritsa ntchito dzuwa mwachisanzo. Mmene dzuwa la Malawi likuwalira ndekuti nthenda zimene apa Pulumu Island Animal Disease Center anazitumiza zimene zimachitidwa hatch ku miyezi yozizira. Tsopano miyezi yotenthayi dzuwa lipalokha limakhala ngati kuti ndi limene likuthethetsa nthendazi. Muyembekezere kudwala kwakukulu kwambiri. Dzuwa loyaka chonchi kwa mwezi uno okha wa Oktoba kulowa Novemba likuthethekeramo, likuthethetsanso mazira a nthenda zolekanalekana zimene zosatira zace ziyambe kuonekera mu Disemba kupita kutsogolo mpaka mu nyengo zonse zozizirazi. Matenda achilendo amakhala akuonekera. Amagwiritsa ntchito njira za ndege, maulendo apa ndege, ndege zodusa m'mayiko zimene amatha kukhala nazo kusungiza nthendazi mu matoileti amu ndege amene amatsegulidwa ngati njira yotaya zinyalala zimene anthu awonongera mu ndegemu matoileti, pamene amakhala kuti akuphulitsanso matanki, akuphulitsanso mipweya ya mavirus otsikira ku mayiko olekanalekana, m'maderanso olekanalekana. Iwo amapanga chipongwe kwambiri, amakhala pa mgwirizano ndi opanga zakudya kuti akafalisire mavirasiwa. Iwo amakhala pa mgwirizano ndi makampani opanga mabizinesi a zinthu zamoyo zimene zimakhala ndi magazi, ngati munachitira adudu kwathu ku Malawi kuno, mmene amachitira oweta nkhuku, mbuzi zija timazitcha kuti za hybrid mu nyama zakezo. Amafalitsiramo nthenda zolekanalekana zimene zimapita ku dziko lapansi. Iwo amatha kulowerera nawo pamene mvula ikugwa mdzikolo, kufalitsiramo mavirus a mtundu wina amene mwatsoka amatha kupezeka pakati pa anthu. Iwowa ndi mmene nthawi zina amachitira ntchito zawo pa Pulumu Island Animal Disease Center. Takhala ni pomwepo. Chirombachi chili m'manja mwa dziko la United States of America, ndipo ma Americans ndeni ma shareholder akulu oyang'anira zinthu zimenezi. Kanthawi kapitako pa LCD apapa omwalira tayika kumeneja adadzafika pa LCD imeneyo ndi president amene wangopuma wa dziko la America kukapanga nawo meeting pamodzi ndi apapawa ndatsogoleri oyang'anira mabungwe a United Nations ndi mabungwe ena akuluakulu kuphatikizapo gulu lija la lovuta kwambiri la Economic Forum limene limatsogoleredwa ndi mtsogoleri ujayo Charles Club. Inde mkumanowu unali ovomereza kuti Pulumu Island Animal Disease Center igwire ntchito yothandizira depopulation, kuchepesa chiwerengero cha anthu ku dziko lapansi. Zidali choncho. Koma monga ndakupemphani kuti mukhale pomwepo ndichifotokozere chimene chandipanga kuti ndipereke ripoti la ku LCD, koma mwapadera polichotsa pa audio imene nimajambula m'mawawu nachi. Kumkumanowu kunali bungwe lalikulu lija limene limatchedwa kuti World Health Organization linali kumeneko pokumana ndi akaswiri apa Pulumu Island Animal Disease Center. Amakapanga mgwirizano kuti tsopano Pulumu Island Animal Disease Center iyambe kumatchedwa kuti Pulumu Island Animal and Human Disease Center. Simunamve pakuti chichewa chimavuta kumva
koma tundayikamo chizungu akuti Pulumu Island Animal Disease Center sopano idzitchedwanso Pulumu Island Animal and Human Disease Center. Pamenepa kola nanthenga pa Animal and Human Disease Center pamenepa ndipanga kuchita mwapadera kutulutsa audio iyi chifukwa pagola nsampha pamenepa paninga mavu pa Animal and Human Disease Center. Mawawu akuluakulu abungwe la WHO mosogozedwa ndi akatswiri ena a zinthu za umoyo ku dziko lapansi, madotolo, akatswiri opanga zinthu zosiyanasiyana a technology ndi magulu ena anatsogolera ulendo pa Pulumu Island Animal Disease Center kukapereka anthu m'manja mwa chilumbachi. Simunamve maiko ma representative a maiko olekanalekana anasonkhana nawo pamenepa ndi mabungwe amene amayendesa zinthu za umoyo za dziko lapansi anasonkhana nawo kusogozedwa ndi bungwe la WHO kukachita handover kuti malowa adzipanganso kafukufuku ndi kupereka mayankho ku human kuti m'malo mwake isangokhala animal koma ikhalenso human disease center. Pamene patu pali chiopsezo mukhale pomwepo. Iwo amapereka malipoti akatswiri wodziwa kupanga zimenezi anatulukira anyamata ochokera mdziko la Germany, akatswiri ochokera ku maiko aluya anali pomwepo mukudziwa muluya nkhani za umoyo, udotolo, kupanga mankhwala ngakhale masamu ndakaswiri kwambiri a dziko lonse lapansi anali komweko kukapereka mmene kuphatikizika kwa animal ndi human kukhalire pa chilumba chimenechi. Iwo amene amayimira maikowa amakatipereka ife anthu a dziko lapansi m'manja mwa adotolo azinyama. Chinachitika ngati chipongwe ndi chimene ndimati ndikuwululireni. Iwo agwirizana kuti dotolo wa chinyama akhozanso kukachiza munthu. M'mafamasi mmene timakagula mankhwala a human a munthu adzikhalanso ndi mwayi okalowa mu zipatala mu masenta mmene mumagulisidwa mankhwala azinyama. Simunamve munthu akhoza kupita ku veterinary kukathandizidwa matenda ngati mmene akadapitira ku chipatala. Simukumvabe. Tsopano chifukwa chakuti aphatikiza Pulumu Island idzitchedwa Pulumu Island Animal and Human Disease Center, ndiye kuti munthu ndi chinyama onse adzimwa mankhwala ofanana. Pamene pananditengera chidwi kuti ndiuziwise mpingo komanso dziko lapansi zikuchitika kusereko atiyerekezera kuyika pa muyezo wa chinyama kuti katemera amene amalandira nkhumba akazangaso akalandire katemera imweyo. Katemera amene angakalandire ng'ombe, amunanu, ananu, banja lathu, laife anthu ku dziko lapansi tikalandire katemera imweyo. Iwowa amasangalala kumapeto kuna ndichitisa chidwi chifukwa anyamata ovala maovololo a white, anyamata ovala ma apron a white amene anagwiriza ma thermometer ndi kupachika mkhosi mwawo, nawonso anyamata oyang'anira zinyama madotolo a veterinary anapachikiranso ma thermometer. Kunali kusinthana ma thermometer, wina amachosa thermometer yoyezera chinyama
ndikupereka thermometer yoyezera munthu kupachika nkhosi. Panali mgwirizano kuti chipatala cha zinyama munthu akhoza kupitanso ku chipatala cha zinyama ndikukafotokoza matenda ake, ndipo dotolo wa zinyama akapereka yankho ndi kupereka mchiritso ndi mankhwala kwa odwala amene wapita ku chipatala koma cha zinyama. Mukayang'ana ndi chidwi mu zolankhula zangazi ndingalephere kufotokozera ndi ineyo pokhala ndine munthu ndipo lekezera pake, koma kumva kwanga ndi kumva kwanu kutachitidwa amplify ndi mzimu wa Mulungu, mukhoza kuona kuti tikubwerera ku munda wa Edeni kumene akufuna kukapanga amalgamation, kuphatikizika pakati pa munthu ndi chinyama. Musayiwale kuti ngati pali chimene chidamu chikuyitsa kwambiri Mulungu mu nthawi ya chigumula cha Nowa, tchimo loyambirira limene linali lalikulu kwambiri lidampanga Mulungu kuti auze Nowa asembe njombo ndipo madzi abwere afafanize mtundu wa dziko lapansi, ndi tchimo la amalgamation. Amalgamation ndi Chingerezi. Mbuli nzanga mbatama nzanga tikati amalgamation tikunena kuphatikizika kwa munthu ndi chinyama kukapanga breed ya chinthu china chake. Simunamve kugonana kwa munthu ndi chinyama kumene kumakabereka half human half animal kumatchedwa amalgamation. Kutenga mafluidi, madzi, magazi zopezeka mwa munthu ndi kukaziyika mthupi la chinyama kumatchedwa amalgamation. Ndipo ichi ndiye chinsinsi cha kubwereranso. Wina adatero mnyamata kuti history is the best teacher. Ndizoonadi kuti mbiri ndi mphunzitsi wabwino, chifukwa izi zikuchitika lerozi zidachitika ku munda wa Edeni kale mpaka Mulungu adakwiya ndi kugwetsa mvula ndi kuwononga dziko lapansi pamene adaona kuphatikizika kwa chinyama ndi munthu. Lero mmawa uno pa 31 Oktoba chakumbandako chako mwambo wophatikiza munthu ndi chinyama umachitika. Amachita motani? Akunena kuti kwa zaka zonse akafukufuku amene amayang'ana za human, za munthu pa umoyo, anapeza kuti mankhwala amene amagwiritsa ntchito m'matupi mwa anthu kubaya anthu, kuthandiza anthu, akulephera kukhala effective kuchiziratu ndi kuthetseratu vutolo, mpaka pamene amapita kukakambirana ndi veterinary amene akuchokera pa Pulumu Island Animal Disease Center nkukafotokozera virusiyo, ndi pamene iwo aja amakatenga mankhwala amene amabaya zinyama ndi kubaya mavirus amene apezeka mwa munthu, ndipo umboni wapezeka kuti mankhwala ochokera ku ziweto amene amabaya ziweto ndi amene akukwanisa kuchirisa matenda opezeka mthupi la munthu. Ndi zimene zapanga kuti a World Health Organization agonje, aluze, anene kuti tachepa mukukulanda nyamata pa Pulumu Island Animal Disease Center. So pano mutsogolere World Health Organization kuti pamene miliri ikubwera imene imagwera zinyama ikugwera so anthu, kuli bwanji inu mutenge mankhwala anu amene mumabaya zinyama muyambe kubaya wanthu? Choncho LCD ya lero kwapezeka kuphatikizika ndi kuvomerezeka kuti munthu akhoza kubayidwa mankhwala amene amabaya chinyama ndi kumbaya munthu kuti akachire. Anali kuperekera zisanzo zambirimbiri, zimene zimachitisa chidwi, mmene anachitira discover kapezekedwe ka mankhwala a sugar amene amanena kuti mankhwala a sugar si mankhwala amene anapeza kuchokera mu kafukufuku wa munthu ndi matenda akewo, ayi, koma adayeserera kafukufuku wa chinyama chotchedwa ng'ombe. Ndipo akunena kuti chinthu choyambirira ku dziko lapansi kudwala sugar chinali ng'ombe, ndipo disease kaya ndi virus
kaya ndi chani chimene chinathandiza kuti chikaononge pancreas ya munthu imene imatulusa insulin. Akuti kachinyama kameneko, kachipolopolo kameneko, ka virus kameneko kanachokera ku ng'ombe, kadayamba kakhala kaye mu ng'ombe, ndipo popanga kafukufuku wa mankhwala a shuga adayambira kuyeserera ku ng'ombe, ndipo ng'ombe ndi zimene zili eni yake amankhwala a shuga. Nkhani zosausa zomvetsa chisoni. Ndinali kulakalaka kuti Ambuye idzani msanga, ine ndekha ndikudwala shuga, munditenge ndikapumule mu ufumu wanu, kuti ndikause pamene ndikudikirira kudza kwanu ku dziko lapansi. Mtati mwachedwa kuli bwino ndipite msanga, chifukwa ichi chikuchitika ku dziko lapansi sopano ndi chibalaliko, chilakwitsa, chichimwitsa, chisokoneza iwo amene analibe chikonzero chakuti akadachimwira Mulungu wawo, koma chifukwa cha situation ya chipanikizo cha matenda amene tipezeke nawo, atikankhira kukuvomereza mfundo zosakhala bwinozi, ndipo pokana miyoyo izunzika, miyoyo ina itayika. Tabwererani pa laini pakumvesera ndi chidwi zimene ndikufotokozazi kuti zikutengereni kukuzindikira chinthu ichi. Iwo avomerezana monenetsa, mosayinirana, sikale muziona ma YouTube, sikale muzipeza pa intaneti, akakonza kuti zituluke pa intaneti. Zimenezi muzaziona anzanga, ndipo muzavomera kuti Brother Twaibu ananenapo nkhani imene. Nditsindike kuti mwana wanu akatsegula m'mimba, muli ndi ufulu wopita kwa chipatala cha ziweto kuti madotolo a ziweto akathandize mwana wanu, akambaye mankhwala amene amachibaya chinyama, amambaya galu akatsegula m'mimba, akabayanso mwana wanu, ndipo m'mimba mukasiya kutsegula, chifukwa apeza kuti malisecha apa disease center pa Pulumu Island ndakaswiri akupeza mankhwala eni othetseradi mavuto amene alipo. Pamenepa anachitanso introduce mankhwala amene ati abwere ku dziko lapansi akatemera koma wa kansa. Nkhani zosausa kwambiri kuti munthu asamadwale kansa pali katemera amene akufuna kumbweretsa, chifukwa kuti kansa ifalikira kwambiri, nanga sipali migolo matanki a virus imene tsopano munthu adzitenga kansa kudzera ma virus, ndi akonzanso katemera wake ku dziko lapansi. Izizi zinali kundipasa kuti gawo limeneli ndi udziwise mpingo, chifukwa ndi ifeyo amene tikulalikira uthenga wabwino, timadwala ndi kulowa mzipatala, ndi ifeyo timayima m'mafamasi ndi kugula mankhwala, ndi ifeyo amene tikulalikira uthenga wabwino ku dziko lapansi, amene tikupezana ndi mavuto, amene timasowa thandizo la mankhwala kuti tikathandizike. Sono titapanda kudziwa kubisala kwa Satana kotibisalira kutiphatikiza ndi chinyama kudzera m'madwale athu, ndikhoza kukhala kuti ineyo Brother Twaibu ndalakwa, ngakhale kuti kulakwa kwangako sikulakwa kwa iwo amene amakana kuti ndidzipereka ripoti la ku LCD, koma kwa ine zanditengera ubwino kupereka ripoti ili kuzisivisa nzika zimene sizikudziwa chimene chili kuseri, kuti tsopano lero avomerezana kuti chinyama ndi munthu ndizofanana, ndipo ayika kutsogolo kwa bungwe la WHO kuti mahedi madotolo otsogolera amene adziyang'anira za umoyo ku dziko lapansi adzichokera pa Pulumu Island Animal Disease Center, ndipo kuyambe kuchitidwa issue ya maphunziro apamwamba za umoyo mophatikizana ndi anyamata a veterinary. Mwa njira ina dotolo wa chinyama ndi amene ampeza kuti ndi wofunika kwambiri kusiyana ndi dotolo wa munthu. Zosatira zache angophatikiza kuti idzikhala Pulumu Island Animal and Human Disease Center. Chumveka kaya chikufotokozedwachi chikufotokozedwa mbatama
Twaibu Ahmadu Hamid Ali khale sukulu ndilibe chifukwa ndasira standard 3 pasondole nkhani zosausa m'boma la Zomba. Takhalani pomwepo mumve chipongwe chimene anyamatawa akhonzesera kuti chipitirire kuchitika ku dziko lapansi. Ndi pamene ndadziwa kuti madzi aja takhala tikuponda pa Beti Bridge anachokera pa Pulumu Island Animal Disease Center. Madzi aja takhala tikuponda ma airport tikamatsika kapena kukwera ndege anachokera pa Pulumu Island Animal Disease Center. Ndikatemera wakuti ngati mukuchoka ndi ma virus Zimbabwe side, mwachoka nawo ku Malawi, mwachoka nawo m'Mangochi, Makanjira, Nzala wa Ingwe, Kuntunda, Chiputula, Mchinji, Dowa, Mangochi, mutsikira kumusi chakuchikwawa, Nsanje, nthenda zonse zimene Amalawi mmakakwera nazo basi zimakathera pa Beti Bridge mkaponda madzi ngati galimoto imadusa sopati madzi. Madziwo ankayikamo mankhwala amayikamo mankhwala. Ndi akuti madzi amenewo amene anapanga ndi anyamata a Pulumu Island Animal Disease Center. Ndazera pamenepo kuti AstraZeneca anachokera pa Pulumu Island Animal Disease Center. Nkhani koma zosausa kwambiri zochitika ku dziko lapansi. Ichi chinatengera kutsogolo kumene amapitilira kukambirana potanthauzira ndi kufotokozera bwino kwa msungwana Lozina Kinka. Iye amapereka ripoti mchinenero chomveka bwino chotanthauzika ndi Lozina Kinka, limene ripotili anayimirira ndi Mjeremani ndipo amalankhula chinenero chakwawo ku Germany. Koma ayayawa anatanthauzira momveka bwino ndi nachita chidwi chifukwa iwo amafotokozera za vakisini wa HIV amene akuti ampereka ku dziko la South Africa kuti pakhale poyeserera pa vakisini ameneyo. Vakisini wa HIV osati mankhwala amene timamwa ARV ajayi. Chifukwa ARV amathandiza iwo amene atenga kale HIV. Injection imene amayibaya kwa anthu odwala HIV amabaya kwa iwo amene atenga kale HIV. Koma mumvetse pano, Katemera ndi mtetezi wa chimene chili nkudza kuti chisabwere. Ndamatchedwa kuti Katemera. Mwanjira ina, Katemera amatenga udindo wa Mulungu, Mulungu wotetezera anthu ake ku dziko lapansi. Kunteteza munthu kuti asakumane ndi chowawa chamawa. Ndi pamene pamagona kuti Katemera kapena kuti vaccine. Tsono tamverani, ku South Africa akuti anabwera naye Katemera ameneyi 2023 mu Oktoba adalowa naye. Koma malingana ndi malamulo a dziko la South Africa aza umoyo anamuletsa kuti asayambe kuteme nzika za South Africa. Lero 2025 boma la South Africa lavomera kuti mdziko lawo mukhale Katemera wa HIV. Amakambirana lero pa Pulumu Island Animal Disease Center. Katemera ameneyu amene adziyendesa ndi akuluakulu ochokera ku Pulumu Island Animal Disease Center amene aitana anthu amene amayang'anira za human moyo wa munthu, mankhwala opita kwa munthu. Atenga kuti khalani pansi tsopano tikupaseni Katemera wa HIV. Ndi pogwirizana mawawo anagwirizana kuti dziko lonse lapansi lilandire Katemera wa HIV chifukwa ali kufupi kuperekanso mphamvu zina mavirus ena
amu HIV kuti HIV ibwererenso pomwe paja pamene inalipo paja. Kunali anyamata ochokera ku Lighthouse ku bungwe lija la Clinton ndi anzace Foundation, anyamata aja amene amatithandiza kutiyang'anira zipatala za Lighthouse anali komweko kukayang'anira nawo ndi kukamverera nawo za mmene ayendetsere katemerayi. Mabungwe amenewa kuno tili ndi amenewa tikwanenawa a Lighthouse, National AIDS Control, onsewa ayenera kuti mabungwewa ngati amafa adzukanso ayambanso kulandira funding kuti athandize kupititsa pasogolo akatemera ochokera pa Pulumu Island Animal Disease Center, koma particularly ku HIV, zimene akuti poyeserera azitumiza mdziko la South Africa, kotero kuti dziko la South Africa chaka chino cha 2025 mwezi uno wa Oktoba asayinira kuti pakhala katemera wa AIDS. Kodi kuopsa kwake nkuti kwa katemera ameneyu, katemera mumalandira amene simukudwala kuti musazadwale. Sichinamveke chichewa kodi chikhale chiyawo. Katemera akesapochera munthu nkana alwale kuti piti nchilwala galero ulerewo nkizilwala ligongo mchirumwenu muchiwa mulikala mtera. Sichinamveke beji yawo. Ndibwerere kuchichewa. Katemera timalandira kuti tikatetezedwe nthenda isanabwere. Ndiye chifukwa cha chimenechi katemera amayenera kulandira munthu wina aliyense. Tsopano ndiye kuti nzika zonse zili mu South Africa, mulendo kapena okhala kale momwemo, ayenera posachedwa apa kuyitanidwa kuti akayambe kulandira nawo katemera wa HIV. Koma katemera ameneyu amene ampanga pophatikiza makidine a munthu, ampanga pophatikiza lilime la chimpazi, chinofu chakechi chinayikidwa chinyama potero. Sadalekere pomwepo, akonzanso mothandizidwa ndi zima organs za mkati mwang'ona, kuphatikizapo chinsomba chija choopsa chapamadzi chija chimatchedwa kuti whales, ananguni apamadzi. Imene mukayipeza kuti ndi amalgamation, ndi kuphatikiza munthu ndi chinyama, mavirasiwo kuti akatetezeke. Mukatemerayo atenga ziwalo za munthu ndi zinyama ndi kukapanga vaccine. Chimenechi chidzikabayidwa mwanthu. Ndiye ndidanena kuti dziko la South Africa ndi kumene amayeserera zinthu zambiri. Kutere kwayamba kuyenda makampani, ayamba kupereka mankhwalawa ku mabwana amene amalemba anthu ntchito. Anyamata anzanga amene muli kumeneko analute ndanzawo apeza chinalute komweko kuma ofesiko akupezani achinakaka anyamata nkhotakota asungwana anzanga asomba m'maje akupezani nyumba zanu momwemo. Nkumapempha mabwana kuti awawa mwabayire kumpanda kayo makhala ya mkati kayo machita yoyendera ukayendera ku shopuko mapakistani akulemba ni maganyu ogulitsa zovala mu Johannesburg akambirana nawo ameneyo kuti ukalowa shop akubaye katemera, ndipo uzionesanso certificate imeneyo ngati chopezera ntchito mdziko la South Africa kunzika zobwera ngakhale za mkati momwemo. Mulankoni anakaza anthu anga tidzibwerera pa dziko lapansi tikasakesake kumene dzibwere zinthuzi koma mochedwerapo ngati chitobwera lero lomwe lino. Izi ndi zimene zikuchitika ku dziko lapansi ndipo ndi zimene amakambirana lero ku Pulumu Island Animal Disease Center. Nditafika pamenepa, pamene ndasala pang'ono kuti ndikocheze, ndimati ndifotokozere kuti kodi kuopsa kwa chimene chikuchitikachi chimene agwirizanachi ndi chani. Ndibwereze kuti imene ikuchitika pamenepa
ndi history ikuzibwereza yokha ya kumunda wa Edeni kumene kudali tchimo lophatikiza munthu ndi chinyama chija zimatchedwa kuti amalgamation. Ndi imene ikufuna kuchitika pamenepo. Koma taganizanisoni za ufulu umene akupereka, umene uzimveka kuti ndi ufulu, kuti ine lero ndikhoza kungoyenda m'malo mokalowa mu famasi ndapeza famasi yotseka, koma mu veterinary mu veti mogulitsa mankhwala aziweto mosatseka, ndingolowa nkukanena kuti mwana wangayi akutentha thupi, wa veti angotenga mankhwala amene amayibaya nkhumba ikachita fiva angombaya mwana wanga chifukwa achira mchimozimozi, sakumva munthu. Kutereku ndiye kuti tsopano zithunzi zijama jambula anyamata mabillboard yawo, zijama mata mashopu ajama gulisamo mankhwala aziweto, adzikaponso munthu simaona jambula kambuzi, kankhumba, kang'ombe, kankhuku, eya chigodola, chitopa, zijama dyesa nkhuku za dzitopa adzimpasanso munthu. Lero lo mwana wanu mudzimuona kuti nyoncholi chitopa atuchi kuzungulira kukhosi kwa nyumba mamina ali chuchuchu kakupumira mmwamba akapena ndasima chili chitopa, musachedwe naye ingonyamulano lere ku veterinary akangombaya katemera wa chitopa kuti adziyenda m'masukulu ndi mwina momwe kubweresa akatemera amene zimabadwala nkhuku, chitopa cha nkhuku, mankhwala achitopa achana athu awa pasama under 5 apatsidwa m'masukulumo, under 10 mateenager apatsidwa m'masukulumo, masecondary school ogona konko ndi oyendera m'mapuraimale onsewa mmenemo. Pamene mukunyadira kuti puraimale njaulere, komweko kuulereko akakuyikira nkoni miphika ya madzi aja amadzipasa nkhuku zikadwala dzitopa akamwetsa ana anu. Ndimene zikupita ndi kumene tikulowera. Kodi ana a Mulungu mmene tikumva izi tikuti tikhozekeretsedwe chani? Tili kumapeto a nthawi yapansi pano pamene tikuyembekezera kubwera kwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Tamverani, Baibulo limati koma iwo amene adzalimbika chilimbikire kufikira kumapeto omwewo adzapulumuka. Pano pali chipiriro cha oyera mtima, pano pali chipiriro koma ndi cha oyera mtima okha. Pamene angalolere kupirira ndani? Pamene nthenda zikubwera katiti, pamene miliri ikubwera katiti kuzakhuza ana athu amene timakonda, amuna athu amene timakonda, akazi athu amene timakonda, ndipo tilibe option ina koma kupita pa veterinary kapena pa pharmacy, pa chipatala cha anthu kapena pa chipatala cha ziweto kukatenga mankhwala kuti tichize nzika za mnyumba mwa mabanja athu zimene zikumane ndi kudwala. Baibulo likuti pano pali chipiriro koma cha oyera mtima. Adzapirira ndani akadzanyamuka uyipayo kuyamba kubweresa zowawa zotere? Kodi adzapirira ndani pamene Yesu Khristu adzasale pang'ono kubwera? Payenera kukhala chipiriro cha oyera mtima. Pamene posachedwa pompa dongosolo la nthawi ya makono la dziko lapansi liti lithinitse mfundo kuseli kwa tekinoloji, kuseli kwa chitukuko, kuseli kwa malaitsi maufulu anthu, pamenepo pazasoweka chipiriro cha oyera mtima. Ndani atapirire kulola mwana wace adzifa akuonesa zizindikiro zonse za chitopa ndi kukana kuti asambaye mankhwala achitopa amene amabaya nkhuku kapena kuzipaka m'maso nkhuku? Ndani atavomere? Ambiri ndi kwaona akukafola kuma veterinary kukabayidwa mankhwala achigodola chifukwa chofuna ufulu ndi kukhalabe ndi moyo mdziko ili limene likupita likakomera kwina akulikuwawa. Tili kumasiku osausa akumapeto a nthawi yapansi pano. Ndani adzapirira pamene Yesu Khristu azasala pang'ono kubwera? Pano pali chipiriro koma cha oyera mtima. Izi zonse zimene zimakambidwa lero ku LCD za gawo la theka limene ndaperekera ripoti ili mukulimva panoli, pakusoweka chipiriro koma cha oyera mtima. Tionesese pamene tikutumiza achana athu ku sukulu akukalandira chithandizo chanji, chikuchitika ndi chani? Kodi akukhala pati, akuyima pati, akukodza pati,
akuzithandiza pati, nanga mankhwala amene akuchapita m'matoiletimo akupereka ululu wotani m'maso anathu akalowa, akupuma mpweya wanji. Pali chipiriro chawera mtima tupano, pamene mankhwala akusowa mzipatala, koma mankhwala aziweto osasowa ku Malawi. Mavetenary, mavet shops ndi modzaza ndi mankhwala akatemera azinyama, sakusowa ngakhale vaccine imodzi sadasowe. Koma achipatala amayumani pamene akusowera tichita bwa pasoweka chipiriro chawera mtima. Inde pamene tikupita nthawi yokadya chimanga cha artificial means, tichita bwa pakusoweka chipiriro koma chawera mtima. Kwangoti zii kuti fetereza wasowa, fetereza wadula, akubwera 2026 2027 ochipa pafupi sowa ulere, chifukwa achoka konseko ndi mfundo zochipa kwambiri, kutsata mpweya umene chimanga chidzilavula akathira fetereza mchimangacho kuti akakhale vaccine nkhani zosausa. Pano pakusoweka chipiriro koma chawera mtima. Mundilole ana Mulungu mpaka tsiku limenelo pamene tidzakumananso mu lipoti lina lochokera ku LCD. Tsopano tikumaliza ndi mawu akuti Bloom Island Animal and Disease Center. Mpaka tsiku limenelo, amen.